A masa in, Pathian hehpihna tangin a, tu 2021 a, May kha biakna nipi ni hun masa, ni masa Toupa'n hon zangsak a. Online worship service program zang dinga i gel bangin a, a hun a mun a a dak a pan thei dinga hon pitu, i biak Pathian thupina pia in a amah kiang kia thupina i pia ahi. EBC Kanan in a, ei biakna mipi piakkhawmna hun zang thei kei mah lehang, mimal chiat in a i omna mun chiat ah amah biak theihna hun zalen tak i nei a. Himahleh amah biakkhawmna a lawmpi a nei theilou phot i hihna toh, i omna mun chiat a hiai bang biakna hun i zat theihna ding ngimna in a online worship service i biakin pansan in a hon kinei a. A mun gamla zet deuh a na om leh veng sung mi kuapeuh in a hiai biakna hun i omna mun chiat a phone tungtawn bangin a en ding a, TV bangin a na en ding a, huan a innkuan chih bangin leng innkuankuan a hiai biakna hun ana zang chiat din i kingaihtuah a. Tua bang hun a mimal chih leh innkuan chih a ana zang kha leh ana kizang dingte tengteng Pathian vualzawlna toh hiai hun hamphatpih a manpha taka zang chiat dingin a ei deihsak thu kon gen masa ahi. Laisiangthou mun nih kon simkhe ding a, tua zoh chiangin a panna thumna kon nei dia, huchiin a program i kizat didan a ban a kizom suk ding ahi. Korin laikhak khatna, bung 10 tang 23 ah, thil bangkim hi a siang a, himahleh thil bangkim hi a hoih khol kei hi. Thil bangkim hi a siang a, himahleh thil bangkim hi'n mi a bawl hoih kei hi. Kuapeuh in ama hoihna ding zong louin, midang hoihna ding zong zaw hen. Kolosate bung 2, Kolosate bung 3, tang 13 ah, kuapeuh in kua tungah leng thubuai nei hi le uchin, kithuak zou chiatin kingaidam tuah unla, Toupa'n a hon ngaihdam tak bangin kingaidam tuah chiat un. Tang 23 ah, na hih peuhmah uh mihing a ding banga hih louin, Toupa a dinga hih zawin kilawp takin hih un. Toupa akipanin na itna gouluah ding na muh ding uh chih theiin, Toupa Khrist nasem na hi uhi. Thil diklou hihpa'n a thil diklou hih man a mu ding hi. Mi khentuamna a om ngal kei hi. Toupa'n a thu i sim a vualzawlsa himahleh i tan chiat hang a vualzawlsak leh i chi ahi. Thumna nei ni. Itna zang a na ton kem Toupa, hiai khovel haksa tak lak a Toupa ka din lai un, tuni tak hun manpha tak mai na hon bawlsak a, online worship service program zat ding chia ka gel bang uh, a hun a mun a Toupa a bul pan thei ta. Na hehpihna hun Toupa non muhsak lai ziakin na min hon phatin na kiang kipahthu kon tun ahi. A biktakin Toupa hiai hun a kizang ding, la hon makaihtu ding worship team te nangman ompih la, mimal a Toupa nangmah phatna la hon sa dingte nangman ompih a, local pastor tungtawn a Toupa thugenna leh thumsakna hun kizang dingte leng Toupa, a kisakkholhna bangbang Toupa nangmah min thupina toh puankhiak ahih theihna dingin, amah amah leng Toupa na ompihna na kithuahpihna ngen na kiang kong thum ahi. Mun tuamtuam a na om Toupa, phone tungtawn bang, ahihkeileh TV tungtawn a Toupa, a omna mun chiat a na ente leng, hiai program zat ahih tungtawn a Toupa, nangmah thupina, phattak na hihdante Toupa a thak a kon muh semna uh hi dingin Toupa, mi chia na vualzawlna hon ngen na kiang kong thum ahi. Program kon pat ding uh Toupa, a bul apan a tawp tanpha hihbuai thei ka van zatte uh, music instrument te bang, ahihkeileh Toupa light leh tuamtuamte, suknawngkai leh sukbuai omlou a, fel tak leh Toupa kizen taka ka program hun sung uh zat ahih theihna dingin, ka van zat ding tengteng leh Toupa nangmah khut a kon lan uh ahi. A bul apan a tawp tanpha, nangmah min thupina toh, nangmah deih bang leh Toupa, nangmah kiang pahtawina na tanna hi ding a Toupa, hiai program kon zoh theihna ding un, nangmah Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai hon ngenin, hondamtu Jesu min na kiang kong thum hi. Amen. Program a ban a. U leh nau, nu leh pate, ka tuailaipihte, tu khovel se tak lak ahi, Toupa hoihnate ngaihtuah mah di. Toupa'n bang di hon deih ahia chihte lungsim ah ngaihtuah di thak takin a, late i pat main i kichial thak ahi. Khovel i en a, globe, leitung pumpi, na khut sung a tawi dan kingaihtuah inla. Huaite en mah di, nang koi ah na om, kei koi ah ka om a. I omna i kithei kei hi. Huai sunga i omna hi neu mahmah. mi tam uh phak lou ahi. Himahleh Toupa'n a i omna thei ahi. I omna kia hi kei a, i taksa sunga thil om tengteng Toupa'n thei ahi. Huai kawmkawm in a khovel a a pil pen Toupa'n tel di hileh, ei hon tel kha diam? A hau pen Toupa'n tel di leh hon tel kha diam? Lungsim ah ngaihtuah tham ching ahi. Huai dingin a, tun a thumna la hi dingin a, ka pil man hon tonpih hi lechin, kei sa pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hon tonpih hi lechin, kei sa siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak chinglou kei lel Toupa nung zang, chih i thumna la dingin a, hiai la sakhawm leng chi'n a i kichial ahi. Ka pil man hon tonpih hi lechin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hon tonpih hi lechin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak chinglou kei lel Toupa nung zang. Ka lu sathau in ka hai nong dim letsa. Ka pil man hon tonpih hi lechin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hon tonpih hi lechin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak chinglou kei lel Toupa nung zang. Ka lu sathau in ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna khuntui luang a khum penpen tuak un, kei leh ka inkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtoute kuamah neng nang zou kei, na panpihte kuamah lam pan zou lou. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hon tonpih hi lechin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hon tonpih hi lechin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna, mite muhna a zahtak chinglou kei lel Toupa nung zang. Ka lu sathau in ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna khuntui luang a khum penpen tuak un, kei leh ka inkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtoute kuamah neng nang zou kei, na panpihte kuamah lam pan zou lou. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hoih man hon tonpih, ka hoih man hon tonpih hi lechin, kei sang a Nong hehpihna, nong hehpihna gumtui luang, a khum penpen tua gumtui, kei leh ka inkuanpihte nong dongsak a. Na laptoute kuamah neng niam zou kei, na panpihte kuamah langpang zou lou, nong itna tate na maipha nong ngahsa. Hallelujah. Amen. Khovel ah i khualzin sungin ah haksatna i tuah ding Toupan a phal a. Tua haksatna i tuahte tungtawn a Toupa amah min thupi pahtawi ding hi Toupan a hon deih ahi. Tua dingin ah i khualzinna ah ei kia lam i paina hi. Tuni'n ah thumna la hi dingin ah Toupa kei hon len in sim lei. Ka zin lai in kei ken ka pai siam lou. Ka zinna haksa in lamhai in gammang zel in. Na lamvak hon musak in hon zui ning maw chi'n ah, hiai la sa khawm leng chi'n ah i kichial ahi. bang ka pai lai in, hon len in ka phuk louhna, hon len in aw. Hon len in ka phuk louhna, hon len in aw. Toupa min phat ahi. La a nawn a i sak di hi. Lungsim a thum kawm in a, khualzinna mah ngaihtuah in. Khovel hun nunung a om i hihna, Setan lalgam a om i hi a, hon hihbuai thei ding, lam chi tuamtuam ah buai theihna ding tampi melmapa'n sial ahi. Huaiziakin gamchiam lam i zotna hi, i hatlouhnate Toupa'n a thei. Hon hihbuaitu a tam chih Toupa'n a thei. Huaiziakin a, Pa aw, nangin hon len den in, chi'n a hiai la a kilan khe kawm in a sa khawm leng, chi'n a i kichial ahi. Gamchiam lam zuan in, hauhlou tak mai, Jesu ka pai a. Hi zong aw Toupa, hihbuaitu a tam e, ka pai siam lou. Setan gal in kei hon bawl, nangmah pai mangsan dingin, hi zong hal Siamna pilna zungte, Pa aw, nang a ka hi. Hiai hi ka thupi pen, nangmah pat hi. Ka thupi pen, nangmah pat hi. Phatna la sakte tungtawn a Toupa'n thupina tang hen. Tulai a, a ging vengvung natnate, sihnate, lungphawnghuai mahmah. Himahleh huaite kawmkal a Toupa'n eite hiai tan hon pia, i innkuan a omkhawm thei lai, inn kim inn kiangte toh omkhawm thei lai a hon pi ziakin Toupa ka kipahthu i gen ahi. Sihna hiam, tuak thut di bang hileh, i man diam chihte bang ngaihtuah in a, Toupa min thupina dingin na lung a kim na diam chih la kon sa di. U leh naute aw, bangse lung i gel hiam? I nuntakna sim lei, siatna na dim zou ta. Bible thugente zong nisim in tangtung zel, zan bei ding ahi ta, khuavak ding ahi ta. Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbangin Toupa'n vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Sihna'n zoh lah neilou, natna'n zoh lah neilou, khelhna'n kuamah khen lou, siatna'n deidan neilou, khelhna nasem mite nisim khial semsem di, thil hoih hihte sunsin in hoih semsem ding uh. Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbangin Toupa'n vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Ni khat ni chiang Toupa'n nangte vaihawm ding a, a thilhih bang zel un kipahman a sang ding ua, khu khempeuh khuk din ding, lei khempeuh kipuang ding, na ding ngamna ding hiam, tua ni mulkimnuai ah? Khrist hauhsakna, sianthouna, thupina hi chi'n a Pathian lai phat khawm ni. Khrist hauhsakna hi, na damna ka hinna tuikhuk, ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khat tangin om keng, hon heisan ngei himhim lou ding. Ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khrist sianthouna hi, ka dikna, ka khel ngaihdamna, ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khat tangin om keng, hon heisan ngei himhim lou ding. Ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khrist thupina hi, pahtawi a ka om sam theihna, ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Khat tangin om keng, hon heisan ngei himhim lou ding. Ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. A mite dingin thil hoih a it ngeilou. Toupan thupina tang hen. Lamet phak lou in a, tuni hun hoih tak mai Pathian in a hon bawlsak a. Tulai khovel i ngaihtuah chiang in a, COVID-19 second wave ziak in a, biakin khenkhat ah mipi biakkhawmnate neih theihna om kei mahleh, tuzan in a online worship service bang nei thei om man in a Toupa min i phat a, ka ngaihtuahna hichibang hong om a. Nitum kuan, Emau lampi a paite bang ahi, nitum kuan a kipai diam, Inn lam zuan a kipai, huihpi vuahpi ging kiza, thawmhau tak mai a inn lam zuan a pai, inn tun ding kal ngak lah bang in a ka kithei a. Huan a tulai dinmunte khong ka ngaihtuah a, movies khong a i na et, i muh bangbang hong tung hi in a ka thei mai a. Hiai natna hi in a innkuan a hon khen a, nupa ki-it takte a hon khen a, a huaise mahmah mai a. Mulkimhuai ka sa ahi. Mipil misiam tampite'n a hihtheih a nei tawm mahmah mai ua, khovel bang leh a dinkhawl mai ahi. Himahleh tuni'n a eite honpitu muanhuai Toupa i kiang a om ahihmanin, la a i na zakte, Pathian i phatnate, i biaknate, den khong a i na sakte tungtawn in a Pathian a thak in a hon khamuan leh i chi ahi. Tuzan in a EBC saptuam in a 2021 a thupi ding a i na tel ngaihdamna ahi a. Huai ngaihdamna nuai a hi a kha a thupi, May kha thupi ding in a nupa kal a kingaihdamna chih thu ka hon tel a, hiai toh kisai hi tuzan in a saulou in a ka hon gen di. Bible tang pansan ding a ka hon tel ahihleh, Ephesa bung 4 tang 31 akipan 32. Huan a Matthai bung 6 tang 14 akipan 15, leh Ephesa bung 5 tang 33. Hiai teng i sim di, Toupa thu i na ngai di. Ephesa bung 4 tang 31 ah, khatna bang, thangpaihna bang, hehna bang, hanna bang, gensiatna tengteng tawpsan in om ta hen. Gitlouhna tengteng toh, huan kihehpih chiat a, lainatna nei in om unla, Pathian in Khrist a hon ngaihdam bangin, noumau leng kingaidam tuah chiat un. Matthai ah, Matthai bung 6 tang 14 ah, Toupa thu i na ngai di. Mi a tatleknate uh na ngaihdam uleh, na Pa uh van a om in leng a hon ngaidam sam ding. Himahleh mite a tatlekna uh na ngaihdam kei ngal un, na Pa un na tatleknate uh a ngaidam sam kei ding. A tawpna pen ding in a, Ephesate bung 5 tang 33 ah, Pathian thu i na ngai di. A bang a bang hileh, nou lak ah kuapeuhmah in amah a ki-it bangin a zi it hen. Zi mah in leng a pasal zahtak dingin pilvang hen. Pathian in a thu i simkhiak theisiam dingin a, i tan a vual hon zawl leh i chi ahi. Hiai Laisiangthou simna akipan in a, tuni a i thugen ding a hong kilang chiang mahmah mai a. Kihehpih chiat a, kilainatna nei in a, a chi a. Tu hun bang ahi, kinaknak hun nawnlou, nupa bang leh kituak tak a, ki-it tak a khosak hun ahihdan hi muh theih in om ahi. Tuzan in a point thum in a ka hon khen a. A khatna, nupa kal buaina leh sukkhak ka hon chi a. A nihna, nupa kal buainate sukveng ding dan leh a thumna ah, nupa kingaihdamna, hiai teng enkhawm ding i hi. Nupa kal buaina in a innkuan sia a bawl a. Innkuan kisia in a society a sukha a, i khotang sia a bawl ahi. Huaiziakin a khotang hoih i deih a, innkuan hoih i deih a, saptuam hoih zawsem, hing zawsem i deih a leh nupa kal ah i pat ding poimoh mahmah ahi. Nupa kal a chidam poimoh mahmah ahi chih hi tuzan in a i theihsa himahleh a thak in a i lungsim ah koih leng deihhuai ka sa ahi. Tulai khovel ah tate etton ding nu leh pa, tate etton theih ding nu leh pa tampite tuni in a etton ding a omlou ahihkeileh innsung ah khim zing bang mai a, tate thawmhau, lauthawng, dipkua, nu leh pate kina kisel, tate mai a kihansan, kivua, kisat. Huai innsung ah tuni a ta leh naute, naupangte, hehpihhuai mahmah, thawmhau mahmah tampi om uh ahi. Tuailai leh naupang bangzah hiam toh ka kihou kha ta a. Nu leh pate kihou theihlouh ziak, nu leh pate kinak ziak, kingaihdam theihlouh ziak in a, tuailaite, ahihkeileh naupang khenkhat hi thawmhau mahmah mai, lau dipkuai in a om uh ahi. Innsung ah kipahna a tawm a, kipahna ding a mu kei ua. Polam ah kipahna hon zong ua, huai a tuh, tuni a i innsang kil ah Setan melma ana pang a. Innsung ah kipahna neilou, i ta i naute, tomchik kipahna ding, tomchik sungdaih ding kipahna ana offer in a, melma in tampi i ta i naute ana keiliam ahi. Inn polam ah hong pawt khia ua, tomchik sungdaih ding, tomchik sung mangngilh theihna ding ahih nak leh chi in a, guihtheih khamtheih a kibual bang om ua. Huan a siatna tuamtuam ah, Setan biakna tanpha kibual om uh ahi. Huaite hi hong kipatna hi hon ngaihtuah chiang in a, nu leh pa kingaidam theilou, nu leh pa kibal kina, innsung a nopni om ngeilou. Khim zing mahmah mai, huchibang innsung ah hi tuni in a, i ta i naute mangthang uh ahihman in a, nu leh pate tuni in kingaihtuah thak in a, kingaidam theilou, kihehsan, kinuaksan, khatna bang nei a, huan a kitawng kina a omte hi tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Innkuan khenkhat ah inntekpa a hong tun ding huphul mahmah mai. Lau, ahihkeileh dipkua om, khenkhat lah a pa hong tun chiang a kikamsa om, hang disa om, kitawng disa om. Tuabang innsung i khotang ah tam mahmah mai ahi. Galphual bang mai a khosa innkuan tampi om ahi. Huai innsung ah tuh a liam ua, a na ua, damna a poimoh mahmah mai uhi chih ka mu ahi. Huaiziak in a tuni in a, innsung ah ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa a. Tulai in a mipi biakkhawmna om thei kei a, himahleh innsung ah kik in a, innsung ah i bawl lem ding, i bawl thak ding tampi om ahi. Nu tampite polam ah i sem hoih a, himahleh innsung ah i pasal tung ah i mohpuakna i zou kei a. Pa tampite polam ah i sem hoih a, biakin sung ah i sem hoih a, khotang ah i sem hoih a, himahleh innsung ah i kik ding a, innsung ah i sep ding i mohpuak om ahi. Huaiziak in a tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Nupa tampite kikhen di lah hilou. Lah, nupa hinkhua nuam, a nuam chih di omlou. Si lah bang, hing lah bang, tua bang a om. Pai hamham innkuan tampi om ahi. Tua bang innsung ah saptuam leh khotang bang a khenkhat bang in hihna nei. Hihna poimoh taktak nei. Himahleh innsung ah nupa kal lah chidam hetlou. Innsung ah lah kipahna tawm mahmah mai. Huchibang mite ka muh chiang hehpihhuai ka sa mahmah mai ahi. Huaiziak in a tuni in a i panlak thakna ding om ahi. I innsung ah tuni in nupa kina kingaidam theilou, kihehsan, tua bangte hi kigawm khawm thak in a innsung ah pan thak leng deihhuai ka sa ahi. Dotna khat, dot tuak lou pi khat ka hon dong di. Huai tuh, a bul a pan thak thei di bang hi lechin a, tua na pasal, ahihkeileh tua na zi mah na nei lai diam? Hiai hi dawng haksa mahmah maithei khenkhatte a ding in a maw. Huaiziak in a tuni in a nupa kal chidamlou tampi om ahi. Innkuan a chidamlou chiang in a, huai innkuan chidamlou a kipan a hong pawt khia ta leh i tate i naute kholak a bang a va tuak ua leh maw. Huaiziak in a tuni in ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Marriage and family counselor Doctor John Gottman in ana gen tuh, nupa kinakna a tangpite nga ana gen a, ei lam toh a kituak diam a, ei lak a a dik diam a. Huaite tuh khatna, hun awl hauh luat ziak ana chi a. A nihna sum ziak ana chi a. A thumna innsung awlmoh louh ziak ana chi a. A lina nupa kisuk lungkim louh ziak. Huan a ngana nupa polam innkuante ziak ahi, relatives maw, innkuante ziak ahi ana chi. A dikna leh om din ka ngaihtuah ahi. Hun awl hauh luat ziak, hun awl zat khelh ziak. Huaiziak in a mi tampite bang leh nupa kal ah siatna, kihou theihlouhna bang ana om thei ahi. Innsung a sep di zong lou, pawtpawt hun awl. A pawtpawtna lam a tuah louh ding, zak louh ding pi va za. Huai in hong lut chiang a kinakna hong piang, huchibang leh om thei ahi. Nupa kituak mahmah khat, innkim innkiangte'n a suksiat uh om a. Hiai hi gen, tangthu dan ahi. A pasal a va pawtpawtna lam ahi, a innkiangte'n a hichi'n a pawtna lam ana gen ua. Na zi hi na thei taktak na maw? Amah hi zan sawt chiangin a mihing taktak hilou ahi. A tua mei, a mei hong pou ding ahi, chi'n ana khem ua. A zi leh a pawtpawtna lam ahi, tua bangin a, ana gen nawn ua. Na pasal hi toko huk nei ahi. Nitak chiang a din tak kei leh, zan sawt nungin a na tawn khoihsak di ahi, a chi. Huchi'n a nitak hong ihmu ua, hong lum ua, ihmu khat leh om kei ua. A pasal in a, a zi kha mihing taktak hilou di viau chi'n a, a ngaihtuahna kha paisau lua in, nitak dak 11 khawng hong hi in a, awl in a a zi hon khoih phei ta. Hon khoih phei chiangin a, a zi leh, a gen uh dik ei ve. Ka pasal hi toko huk nei ve chi'n a, kinakna hong piang, ki-it mahmah invengte ziak bang a leh, a va pawtpawtna lam a thu hoihlou a va tuak ua. Nupa ki-it tak mai kikhen hilhial uh ahi chih tangthu om a, a tak hi ding leh ka gingta kei. Himahleh, pawthatna lam a, a hoihlou bang va zak khak theih maw, thil hoihlou bang va tuah khak theih ahi chih hi, hiai a hun awl hauh luat ziak a innsung a kinakna hong piang thei ahihdan i gen ut ahi. Huan a Paunakte bung 16 tang 27 ah, khut thadah a chi a. Huai tuh sep ding zong lou, sem peih lou tuh Setan workshop ahi, i chi diam a. Huchibang a thadahte hi Setan in a, a nasepna mun ah a zang a. Thil hoihlou tampi a ngaihtuah khia ua, thil hoihlou tampi bang leh sem khe kha uh ahihmanin a, nupa sung a kinakna buaina piang thei hi, a chi a. Doctor John in a, hun awl hauh luat ziak bang ahi, nupa kinakna om thei ahi, a chi. A nihna sum, sum ziakin a kinakna om, a chi a. I Laisiangthou in a gen a, Sawltak Paul in Timothy kiang a laikhak khatna, bung 6 tang 10 ah, sum leh pai deihtakna thu ana gen a, gilou chiteng bul ahihdan ana gen ahi. Sum deih lou zenzen, a siah pha leh khen theilou, zi hiam, pasal hiam, leh innsung mite sang mahleh poimoh ngaih zaw sum leh pai a hong kigot luat chiangin a, nupa kal bang a leh siatna om thei, huan a, khenkhat bang leh hong hau uh, sum hon nei uh, a zite bang hon sit uh chih bang leh ka theih om ahi. A zi hon sit uh, nungakte bangin va zol uh chia hi siatna, nupa kal a kisiatna hong om ahi. Pasalte theihlouh a sum leh pai zekna bang a leh, sum leh pai zang ziahziah ahihkeileh bangbang hiam ana lei, ana ba, sum leh pai toh kisai in a ginom hetlou. A pasal in hon theihkhiak chiang a, inn mun lou mun teng ana tan khin chih bang leh om ahi. Huaiziakin a sum leh pai ziak a kinakna, nupa kihou theihlouhna, kibalna, kisiatna om ahi, ana chi ahi. Sum leh pai neihlouh ziak bang a leh khenkhat bang leh kihehsan chih bang leh om lai maw. Sum neihlouh ziak bang a leh kikamsa om, heh den, hang den chih bang leh om ahi. Huaiziakin a, sum leh pai ziak bang a leh nupa kibal thei, kikhen thei ahi, ana chi ahi. A thumna ah innsung awlmoh louh ziak ana chi a. Khenkhat in a, pa khenkhat bang innsung hi nekna di mun leh giahna di mun kia zang. A dang himhim a innsung a om man lou chih bang leh om. Khenkhat bang tuh giah leh giak man lou pawl bang leh om lai ahi. Huaiziakin a, kholak a fel a fel, innsung a fel hetlou, innsung a zat thei hetlou. Huaiziak a ki-iplahna, ahihkeileh Tua bang hong om chiangin a, kimohsak tuahna ahihkeileh kihawmthawhna hong om in, kinakna hong piang ua, kipan a, neuchik a kipan a hon peh lian deuhdeuh in a tawp a kha kikhenna tan bang, kingaihdam louhna tan bang hong tung thei ahi, ana chi ahi. Huan a khenkhat in mahni mohpuakna theilou pi a midangte mohpuakna kia thei tentun chih bang leng ana om zel maw. Zite mohpuakna di kia chauh thei, zite hih di kia chauh thei. Ama hih di pen theilou chih bang. Huaiziak tua bang om chiangin a, nupa sung bang a leh nuam theilou, kinakna, kisiatna hong piang thei ahi. Huaiziakin a, hichibangin a ngaihtuah leng, tua na zi hiam, tua na pasal hiam hi, Pathian tanu kemna hi, Pathian tapa kemna hi, chi'n a kingaihtuah leh chi'n a, na nupa sung uh hong nuam ding ahi. A thumna, a lina John in ana gen tuh, nupa kal a lungkimlouhna i chi hiam. A zi sulungkim zoulou, ahihkeileh a pasal lungkim zoulou. Maw, nupa kal kipolhna, huaiziak a hi, kisiatna, kibalna, kikhenna om ahi, ana chi ahi. Huaiziakin a khenkhatte lungkimlou, angkawmsan, ahihkeileh khelhsan, chih bang leng ana om ahi. Tampite buaina huai ahi. I Laisiangthou in a gen a, Paunakte bung 5 tang 15 khawng ah, nangmah tuibem a kipan in tuite dawn in, ana chi ahi. Midang inn kim inn kiang hiam, midangte tuibem a kipan in a tuite dawn sawm ken. Toupa'n a hon piak, nang a ding a hon piak hiai tuibem a kipan in a, huai tui dawn in, a chi. Huan a, Paunakte bung 6 tang 27 a gen tuh, mi'n a ang sungah mei a la in a pom thei diam, a chi maw. Kin. Khelhna angkawmna i chih hi, i ngaihtuah chiang mei la a i ang a pom toh kibang ahi chi. Mei la un la, mei kuang pha mahmah na ang a pom leu chin bang na chi diam, nuam na sa diam? Kang gawp di nei ve maw. Sun suliam gawp di, na dam sung a a pawn om di. Huaiziak a tua bang nupa sung a, huchibang a mi a hong gamtat chiang un, angkawmna hong om chiangin a, hong kitheihkhiak chiangin nupa kal ah kitheihsiam louhna, kimuan ngam louhna a hong om a. Huai in a dam sung teng uh suliam mahmah mai ahi. Mi khenkhat ka theih a om ahi. A khen di lah hisa lou, lah mu peih lou, a zi hiam, a pasal hiam, a muh chiang a leh hon mai maw. Ka kihtha bang leh suak mai ahi, chih bang om ahi. January ni 8, 2020 in a, nikum in a, Kenya pastor khat, kum 50 vel khat in, kum 50 mi vel khat in a, a zi in a angkawmsan ziakin a biakin a a zi tema dawtlum hi te leh ve, pastor hi lai ve ua maw. Angkawmna kichi hi na mahmah mai. Liam. Huan a huchibang innsung ah nupa kal ah hong om chiangin, huai in a kinakna, huai in a kimuan ngam louhna a hon piangsak ahi, ana chi ahi. Huan a a tawpna pen dia na gen tuh, nupa polam a innkuan mite kigolh nak lua a hon chi a. Huai tuh, zi leh pasal sang a, innsung mite, midangte, polam mite, innkuante buaipih zawk a nei maw. Huchibang hong nak luat chiang a, hong om nak luat chiang a hi, hehna hong om thei, nupa kal a kinakna hong om thei, ana chi ahi. Huailouhleh tampi nupa kal sung ah kisiatna, kihoutheihlouhna, kingaihdam louhna tampi, point tampi om dingin a ka gingta ahi. Ka gintak mahmah khat tuh, nupa kichite bang leh, mi khial nih kigawm i hi a. Mi khial nih kigawm, i background kibang lou, i khosakna kibang lou, i khankhiak dan kibang lou, innsung a i kikep dan leh kibang lou. Tua tegel paikhawm in innsung khat a, innkuan khat a i om khawm chiangin a, kitheihsiam louhna tampi ana om ahi. Emotion bang leh kibang lou, khenkhatte khase pah, heh pah bang leh om, ahihkeileh khenkhat kisum zou lou, kicontrol zou lou chih bang leh om ahi. Huaiziak a i muhdan bang leh kibang lou, i ngaihdan bang leh kibang lou, i etdan, i duhdan, i nekdan tanpha leh maw, kibang lou ahi. Huai in a hi tuni in a, nupa kal ah kisiatna, kibalna om thei mah ahi. Himahleh, kihehsanna om chiangin a, Ephesate bung 4 tang 26 a kipan sim a leh, bang a kigen a leh, heh bel heh unla, a khial zaw khial kei un ana chi ai. Heh tuh heh theih tham ahi. A ziak kibang lou hih manin a maw. I ngaihdan kibang lou kihehsan khak theih himahleh khial kei un ana chi ai. Kihehsan khak theih, kinak khak theih. Himahleh kisum zou lou a khut leh khe zang a, kivua a, kisawl pai a, nok kik a om theih ahi. Huaiziakin a, a hon gen tuh na hehna uh ni in tumpih kei hen a chi lai ahi. Khenkhatte i hehnate bang leh sawt daih thei mahmah mai maw. Kal khat daih om, kha khat daih pawl bang leh om lai din ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin a huchibang a hehna hong om chia Setan melma a hong kigolh lut theihna dingin a kongkhak hiam ahihkeileh tukverh window hongtu i hi ana chi ai. A ban ah Diabol leh mu nawn sam kei un ana chi ai. Tua bang a i heh, i heh pen hi, ni in a hon tumpih chiang ahi, a tawp chiang a thil neuchik bang leh lianpi hong suak theih manin, Diabol hong kigolh lut in Diabol tup leh ngim tuh nupa suksiat ding chi ai. Nupa kal hon suksiat chiangin a, tate chu zohsa tuk a koih ai, melmapa'n maw. Huai nu leh pa hong kisiat chiangin, kingaidam theilou a hong om chiangin a tate, thawm hau kisa uh, lau kisa uh, khamuang lou, maw. Innsung a la kipahna omlou ahih manin a, huai Setan in zohsa chi'n, nu leh pa nakpi tak a hon sual ei ve. Huaiziakin a i heh chiang a pilvan huai ka sa mahmah mai ahi, chih hi, hiai akipan i Laisiangthou akipanin a muh theih in om ahi. Huan a, khenkhat hi, nupa ki-it mahmah himahleh, nupa sunga zawlluite khong hong kigolh. Maw, a hong kigolh lut chiang uh hi, theihlouh kal a saupi ana tung thei. Ka theih leh om a, huchibang a hong kigolh lut, saupi ana tung. Huai hong kitheikhia, a pa un hon theihkhiak chiang a, la khen ngamlou it. Hileh a kihehnemna ding a zu hon dawn, hon dawn, hon dawn. Hong kidawn lum mai maw. A tate uh bangchi di maw. A dinmun uh ka en a hehpihhuai ka sa a. Khongaihhuai mahmah mai. Huchibang innkuan tampi om ahi. I gam sungah chih hi. Tuni'n ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. A nihna, nupa kal buaina sukveng ding dan chih hi i en tou nawn ding a. Christian marriage counselor James Fairfield kichi in a lampi nga ana gen a. Nupa sunga kihou theihlouhna hiam, kinakna hiam hong om chiangin a, a deal ding dan nga ana gen om ahi. A khatna tuh, mi tampite'n hichibang ana zang ua, huai tuh win at all cost ana chi a. Kiselkhak hiam, argument, kiselkhakna om ngeingei leh zoh teitei ding chih kha ana sawm ve khenkhat in a. A diakin a pasalte bang maw. Nupa kal a kitheihsiamlouhna, kiselna hong om chiang a, kimohsakna hong om chiang a, zoh teitei sawm, pangpalek bang a tungnung kituh. Mahni tulai khovel a hi, mahni kideihkhopna, mahni kidik kisakna sang mahmah mai ahi. Pasal khenkhat bang chu zite kizousak vial lou e, dik a diklouhna nangawn a leh, pang teitei uh, zoh sawm teitei uh. Maw, win at all cost. Zoh teitei di mai. Huai hi pride issue. Kisaktheihna hi, hiai kisaktheihna hi. Vuallel ngamlou, vuallel ngamlouhna pen koi a kipan ahia chih leh hiai lungtang hi. Lucifer a kipan ei ve kisaktheihna maw. Huai a zite numei phiangsan kizousak vial lou e, ka diklouhna hileh leh, sel teitei, sel teitei, aw bang ngai deuhdeuh, a volume bang sang deuhdeuh. A tawp a tuh, sel zou. Sel zou leh leh bang a, a relationship uh sia mai maw. A nupa kal uh hoih tuan lou ai. Huai kiselna, kinakna, kihou theihlouhna. Zou leh leh, a kiselna uh zou leh leh, a kal uh a hoih tuan kei leh bang a phatuam dia. Mi khat in a office ah hichibang a tak a. Huai tuh, amah kha a office uah hi, a boss ahi a. Rule nih a gelh a. Rule number 1, the boss is always right, a chi a. A boss pa hi dik gige hi maw. Ka dik gige chi a gelh. Rule number 2, if the boss is wrong, see rule number 1. Chi kha mai chu. A boss pa dik kei leh, rule number 1 en kik thak o. Acha, a boss pa kha dik gige, chi ve rule number 1. Huaiziak a boss pa, inntekpa chu dik gige di. A dik kei zenzen leh rule number 1 a nou, inntekpa dik gige hi. Huai dan a pai pawl bang om hi ve maw. Pa pen ka hi. Inntekpa pen ka hi. Pathian in hon koihna san, mohpuakna siampu, innsung a ding a siampu i hihna. Semlou vaihawmna kia a dik pen, sik chiang a vaihawm mah bang a om khak thei ahi. Huaiziakin a nupa kal hoihna ding a tua kiselna a zou leh chi leh na nupa kal uh kilem tuan kei leh, na dam tuan kei leh phatuam lou ahi. A nihna a, ana gen tuh James in a withdrawing ana chi a. Huai tuh kizuk kik, tawp kik maw ana chi. Huai omdan tuh kiselna bang, kinakna bang neih chiang ahi, a diakin a hat lou zaw pen, a pau zou lou zaw pen in a, a hat zaw pen kiang a, zou mai in, kei ka kizut kik, ka tawp kik ahi, sel peih nawnlou, ka dikna hi lele, hon sel zou tuan lou di, chi maw. Hong kilem uh hi lele, huai kilemna pen kha, kingaihdamna leh khol lou ve maw. Kilem uh, withdraw ziak a khat hong ki withdraw ziak a, kinakna ua kiselna pen uh, hong kilem ahi. Himahleh hiai kilemna pen, hiai a kilemna pen in kingaihdamna ahihkeileh tuan lou ahi. Huan a khenkhat in a compromise ana zang ua. Huai tuh kibawl lem suk i chi a ahihkeileh kithukim. Nang leh, nang a dia leh hoih kei, etsakna ding in a, bazar a van khat i va lei a, huai van tuh slipper bang ahi a, 100 man, maw. 100 man ahi a, nang a 80 in na va dek a. A neitupa'n a 80 a phal lou, 90 in kon pe di chi a, tawp in a nong kilemna tuh 85, maw. Huai nong kilem uh ahi. Huchibang a kilem, nang a dia leh, na chan diam lou, kei dia leh ka chan diam lou. Hiai kilem ni, chih dan a kha pai nupa. A hoih mahmah na khat om napi in a, a kinakna uh, a kiselna uh, a root, ahihkeileh huai a hong a bul, a hong kipatna pen uh, huai pen solve kha lou ve maw. Huaiziak a, a hiang va heuh khiakkhiak a hong selsel di tuh, kilemna taktak hi tuan lou ahi chih hi ngaihtuahna om ahi. Khenkhat in a yielding, hiai bang a zang ua, buaina ka deih kei, kinakna, kinak ka ut kei, kei ngaihdan pen hoih lele, ka nawm valh suk di, chillum toh ka valh suk di, sacrifice ka bawl di, nang a vek a dik a, na gen tengteng dik chi, lungsim a tuh dik toh dik lou, chi maw. Huailah kampau a chu, nang a pa pen hi ve chin na gen teng dik, dik vek ei voi, chi lai maw, khenkhat bang chu. Na gen lai dite leh dik chi toutou lai ve maw lai a. Huchibang. Huaite kinakna hiam hong om nawn kei mahleh, kiselna hiam om nawn kei, hong dai thei mahleh, a relation uh maw, a kizopna uh hoih tuan lou. Huaiziak a hiaite hi, ana gen tou khenkhat in hiaite ana apply tou maw, ana zang tou tua bang in a ana zang tou ahi. Himahleh huchibang a kilemna hong om lele amau a lungsim tawng a, amau kikal a, a gap lianpi hong om a. Khenkhat bang tuh nupa hi lele, ki-en peih lou ahihkeileh, kihou peih lou ahihkeileh, kihuat thoh zenzen pawl bang leh om ahi. Huaiziak in a, a tawpna pen a gen tuh resolve the conflict a chi a, huai hi gingtute'n i hih ding. Buaina om leh, kinakna om leh, bang ahia a kipatna maw? Ahihleh bangchibang a kilem thei di maw? Bang thu ziak a kipan huai ngaihtuah lou pi a thil neuchik a. Etsakna dia innsung a zusa khat hong tai, khat in a zusa ka mu, khat in a zusa hi kei, chikpi ahi chi. Chikpi toh zusa ziak a kiselsel in a tawp chek a, saupi pen nok kik maimah maw. A case chi zen ni a kinakna bul un sut chiang a zusa leh chikpi ana hi. Hau chik khong bang ana hi thei. Huaiziak a kha bang ahia i kiselna, i kinakna chi hon ngaihtuah khiak chiang, houpi leh hi thei maw. Kiselna di leh na hi hetlou chih khong bang hong hi thei man in a, huaiziak in a, bang ahia a hong kipatna, bangchi leh kilemna om thei ding chih ngaihtuah ding ahi, ana chi. Huan a point thumna, a tawpna pen ding a gen tuh nupa kingaihdamna. Huai hi Pathian ta hihna ahi. Kilemna maw. Kilemna bawlte hampha uh, Pathian ta chi a om ding ahi ngal ua chi. Kilem ut hetlou, kingaidam ut hetlou nupa i leh tuh kingaihtuah mahmah din deihhuai ka sa ahi. I Laisiangthou ah bangchi'n a gen a, Pathian in a Khrist a hon ngaihdam bangin noumau leng kingaidam tuah chiat un, ana chi a. Khrist a hon ngaihdam bang a ei leh kingaidam tuah ding ahihdan i Laisiangthou in ana gen a. Huan a Kolosate bung 3 tang 13 ah, Khrist in noute a hon ngaihdam tak mah bangin noute'n leng tua bang a na hih ngeingei ding uh ahi chi ve. Hih ngeingei ding ana chi maw. Hiai hi sappau ah, "Even as Christ forgave you, so you also must do." Must do ana chi. Hih ngeingei ding. Option hilou. Maw, ut leh utlou thu hilou, ngaihdam ding, kingaihdam ding ahi, ana chi ve Laisiangthou in maw. Huaiziak a kingaidam utlou hileh ngaihtuah thak ni. Gingtu khat hi a, i zi hiam, i pasal hiam, ngaidam nuamlou i hih leh, ang hon kawmsan hiam, ahihkeileh hon khelhsan hiam, ahihkeileh i hehna leh thangpaihna hon sukkhaksak hiam, ahihkeileh bang a, na hehna di, na liamna di hon hih kha lei kha maithei. Himahleh Toupa min a na ngaihdam ding Pathian deihdan ahi chih hi i Laisiangthou ah i mu thei ahi. Tangthu kigen sek ka na zak khat om a, ka hon gen sawn ding a. Nupa ki-it mahmah khat om a. Kum bangzah hiam ta neilou in a om a, kum 10 nung in a ta a hon nei ua. A duan mahmah mai ua, a kipak mahmah, kipahna uh leh bukim hi mai maw. Ni khat a pa hi office kai ding a kisa. A damdawi pen hi table tung a sin manlou in a koih a. A zi kiang ah, a zi puan sawp lai, puan sawp a om lai. Huai a ka damdawi ana sin in, kei ka kinawh lua, office ah ka kuan di a chi a. Huchiin a taikhia a, a zi leh, huai aw ka na hih di, chi hi napi in a puan sawp awlmoh lua ahihman in a thei nawnlou maw. A damdawi kisin lou, damdawi hat tak mai. Huai a ta un a va mu a, a va dawn ahi. A va dawn chiang damdawi hat lua ahihman in a, ama ding a poison suak ahihman in a, a puk a. A nu'n a thei in a, a va pom a, a sam a bawibawi a chi a, dawng thei nawn kei, amah leh a patau mahmah, inn kim inn kiangte a hilh a, huchiin a kin a kin a damdawi in puak tung in a om ahi. Damdawi in a pua ua, huchiin damdawi doctor te'n a kintak in a en ua. Himahleh a kikhel ana hita. Naungek a ding in a huai damdawi poison hi hat lua mahmah ahihman in a dam zoulou in a om a. A pasal a hong tung kal dia, a ngak lahlah khen chiang in a, a mu ngam kei a. Buai tak in a a zi ana om a damdawi in a. A pasal leh kinawh tak in a damdawi in a kipan in a, office a kipan a hong pai vengveng a. A zi a mu a, a zi in a naih ngam kei a, khitui taptui toh a pum dim a. A va pai a, a zi a va kawi a. Kon it ahi, chi'n a zi a kawi a. Doctor te'n a, na ta dam zou nawnlou di ahi, a chi. A zi'n kei ziak ahi, huai damdawi ana sin na chi aw ka chi, ana sin kha pah leng hiai tan tung lou di, a chi a. A pasal kiang ah hon ngaidam in aw, a chi a. A pasal in a kei hilou, kei moh ahi. Ken huai thei gegu napi a pawtkhe teitei lou in sin masa leng veng di a, kei ziak ahi, a chi a. Kei ziak ahi, hon ngaidam in aw, a chi a zi kiang ah. A zi leh kei ziak ahi, a chi a. Huchiin a ngaihdam a kingen toh, khitui naptui toh. Huai a ta uh tuh hong hing kik nawnlou di. Kina kibal in om le uleh, phatuam lou maw. A ta uh hong hing kik nawnlou di. Amau nupa kikhen in om le uleh, phatuam lou di. Huaiziak kingaidamna hi. Hiaite nupa kipan in a zil ding, sin ding om in a ka thei ahi. Tuni a eilawi kinakna, eilawi nupa sunga i kihou theihlouhna khong ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa. Dik kituh, ahihkeileh tungnun kituh, zoh ding ut, kei ka dik zaw i chih chiangin a, huai ahi kilemna om theilou ahi. Matthai bung 6 tang 14 leh 15, Pathian ngaihdamna tangte hi a. Na zi hiam, na pasal hiam, na ngaihdam theih kei leh tuh, Pathian ngaihdamna na tan pen bukim lou tang kha hi ding ahi. Maw. A bukim tang kha i lechin melmate nangawn ngaihdam theihna. Huai ngaihdamna Pathian hon pia ve maw. Huaiziak a nang a hon effect taktak lou. Huai Pathian ngaihdamna nang hon zel suak zou lou, nang hon damsak zou lou, huaiziak a nang midang ngaidam zou lou hi maimah nei ve. Huaiziak ngaihtuah thak ding deihhuai ka sa ahi. Ngaihdamna kha a thuk keikei a, a na a sepkhiak ding ahi. Tukum bul a kipan in saptuam in a, ngaihdamna thu i gen, i gen a. Ahihleh tuni'n a, nang dinmun ah, tuabang sepkhiakna ding hun a hong om chiangin a, bang na loh a? A thu a na gen pen i chik gen a sepkhiak hun hong tung chiang a, semkhe theilou maimah hi a, ngaihtuah huai ka sa mahmah mai. I Laisiangthou ah zi leh pasal hi pumkhat ahihdan Paul in a, sawltak Paul in saptuamte kiang ah na gen mahmah mai a. Huaiziakin i zi hiam, i pasal hiam, i ngaihdam theih kei leh tuh, ei leh ei kingaidam theilou maw. Suak hi mai lou hia maw. Pumkhat i hihna, i Laisiangthou in a, ei leh ei kingaidam theilou. A thuaktu, na zi hiam ahihkei a, na pasal hiam leh ahihkei a, nang leh a thuaktu na hi. Huaiziak a ngaihdam theihlouhna pen hi, khenkhat in a, suangkulh tang bang mai i hi a. Huai i let sung, i ngaihdam louh sung i ei a thuaktu kihi gige. Huaiziak a hiai i thil let pen khah khe lehang. Maw. Khah khe lehang. Huai ahi, kidam di ahi. Etsakna dingin a, gul khat in a tempawng a va tat, a va sukha a. A heh mahmah huai tempawng in bangziak kei hon sukha hia chi'n a, a va vial a maw. Naktakin a va vial a, velh chiang a kha, a si hong kai a, heh bangtak a sisan hon suah chi'n a, a vial nak deuhdeuh a tawpin bang a chi a leh, gul si mai ve maw. A heh luat ziak a, mah leh mah saltang gawp maw. Si lou mai. Huaiziak a huai tempawng in sukha chi'n a, aw chi'n a, kihepkhiaksan leh tuh dam di. Ahihkeileh, huai a velh pen kha, khah khe leh maw. Hong dam mai di hia. Huai dan a ngaihdam theihlouhna pen a kivial hang a, kivial hang a, bangtak ahia chih chiang a ei, ana thuak thuak mai dan kihi ve. Maw. Huaiziakin a, tuni in a, na zi hiam, na pasal hiam, hon suna mahmah leh kha maithei. Na damsung a mangngilh theilou dan hi kha leh kha maithei, himahleh gingtu khat na hi a. Toupa min in a ngaidam in. Huai hi Toupa'n a deih ahi. I hih ngeingei ding ahi, ana chi ahi. Ngaihdamna kichi hi hun luite pholh khiakkhiak hilou ahi gingtute adingin a, Laisiangthou in a gen ahi. Khenkhat in a laibu pek bang a, a pek, a pek a chiamteh ve. Hiai ni in a hiai, i chi bang hon hi, hiai ni in a chia pek ka kichiamteh bu bang sah neunou zenzen maw. Ka pasal in hiai ni in chi bang hon hi a chia kha kichiamteh. Huai bang hiam hong om chiang a kha, huai kha phen khe gei ei ve. Huai ni kha a date toh bang toh phen khe gei. A gen chia numeite ngaihtuahna hi i ei chia kikan khawm in noodles bang a kha i chia kikan khawm lemlom in kipeh vek chi ve. Kipeh vek in huai a khat hiam, issue khat hiam hong om chiang a pasal toh kinak khak chiang, he chih na huai a kikan khawm pen kha i chia kivialvial ahih chiang a huai ni, huai lai in a chih chia pasal toh thei mahmah lou. Aman chuan a thei vek laibu a hoihtak a chiamteh sa kikoih ahihman in a. Huaiziak a tuabang chiamtehnate, tuabang a, i chiamtehte hi gingtu hinkhua hi ngaihdamna chih om theilou i chiamteh hun sung teng maw. Huaiziakin a Selwyn in a hichi'n ana gen a, Christian forgiveness is wiping the slate clean a chi a. Huai omdan tuh i theihsiam di dan in a, suang lai a kigelhte chia nul siang hi mai, nul mang maw. Nul mang hi mai ve, chiamtehte chih om nawnlou e. Huaiziakin tuni in a pholh khiakkhiak ding i neih lai teng tuh i ngaidam taktak lou kihi ahi chih hi lungsim ah koih leng deihhuai ka sa hi. Huaiziakin tuni in a i gam sung siatna, i khotang sung siatna khong hoihtakin sut leng hong kipatna kha nu leh pa hi voi, nupa maw. Nu leh pa kipan ana hi kha mahmah hi chih hi hon ngaihtuahsak a. I sep ding bang, i mohpuak bangbang i hihlouh chiang a, nupa kihou theilou, nupa kina kibal a om chiang a, huai a kipan a hong dawnkhiate hi. Bang hong dawnkhia, bang hong dawnkhia leh. Huaiziakin tuni in a nu leh pate, nupa kal a kingaidam theilou a i om lailai leh, i maban hi khim zing mahmah mai ahi. I khovel leh hoih nawn kei a. Huaiziakin nupa a bangtan dam khawm dia chih leh kuaman kitheilou ahi. Maw, dena ka hon gen masak, nitaklam hinkhua zang bang mai in a, inn lam zuan in i pai a. Khua ni mahmah mai, huihpi vuahpi zu diak kisa. Thawmhau tak a pai i. Bangtan dam khawm di hia chih i kithei kei. Huaiziakin na zi it inla, na pasal it inla maw. A sih nung khawng a na it dan thu gen a, a hoih dan khawng, a dam lai a a mi hoih dan khawng gen pan te ki hi ve. Huai hilou di, tua i pat ngai ahi chih ka hon gen ut ahi. A tawpna pen dingin a, Peter laikhak nihna bung 3 tang 7 ah, na thumnate uh dal ahihlouhna dingin, na zite uh a chi a, ken a na zite uh leh na pasalte uh pahtawi kawmin, theisiam takin a kiangah om un chi ve. Tuni a kua kiangah i om tam a leh, i zite sanga midang zite kiangah na om tam zawk leh diklou na nupa kal uh. Na pasal kiang sanga midangte pasal kianga na om tam zawk leh diklou khat om di. Huaiziak a innsung ah kik inla, na zi hiam, na pasal hiam pahtawi kawmin, theisiam takin a kiangah om in. Huai dinga Pathian in a hon sam ahi, chih hi tuzan in a Pathian thu akipan in a i na ngaihkhiak ahi a. Point thum i gente leh nupa kal buaina leh sukkhak te ahi a. Ei gintak sanga leh a sukkhak hi huaise zaw ahi. Nupa nihna, nupa kal buaina sukveng ding dan i na gen a. A poimoh penpen tuh a thumna nupa kal kingaihdamna ahi. Maw, thil tuamtuam lam tuamtuam kisuveng kha maithei. Hileleh kingaihdamna om kei leh phatuam lou ahi. Toupa'n a ngaikhetu tengteng hon vualzawl chiat ta hen. A kha a te thumsakna hun i zang ut a. Pastoral prayer. Pastor thumsakna hun, EBCC Kanan in a kha teng a, Pathian ni masa nitak a ka na neih zel uh. Tuzan in a hiai hun lem ka hon la ding a. May kha a ana piangte, huan a May kha a ana piangte banah pian kha bang, pian kum bang ana theilou bang leh i om din ka hon gingta a. Tuate adingin a thumsakna hun. Huan a May kha a ana piangthak, pianthakna kha ana hite, khalam a pian kha ana hite ading leh thumsakna i nei ding a. Huan a kiten kha ana hite adingin leh nupa damkhawm a om laite bang, huan a nupa damkhawm nawnlou bang leh om din ka gingta a. Thumsakna hun i zang ding a. Huan a tuzan in a damlouhna neite bang leh thumsakna hun ka hon nei ding a. A tawpna pen in a, tulai in a front line a pang i doctor te, i nurse te, amaute adingin a thumsakna hun ka hon nei di. A ding thei leh a teng i omna mun ah i ding dia. Pian khate bang ahihkeileh pianthakna kha, kitenna kha, damlou leh tuni a doctor, nurse, frontline ana om, i na man liai leh i om dia, damloute bang leh natna i na khoih ding a, i natna pen hi Pathian kiangah thumna hun i zang di, Pathian mai kun di. It tawp lou a hon it, ka bel leh ka biak uh Pathian hing leh siangthou, siangthou Pathian, lamdang Pathian, thupi Pathian, itna a dim Pathian na hi a, thil bangkim hihthei, thil teng tunga thuneitu Pathian, mun tenga om, thil teng hihthei, thil teng thei Pathian, nang Pathian a kon neih khak man un hampha kisa in na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Mikhial mangthang ding ka hih lai un na tapa Jesu Khrist tungtawn a Toupa hamphatna deihsakna na hon piakte, hinna na hon piakte ka hih man un leh Toupa na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuzan in Toupa Pathian, a kha a, May kha a ana piangte adingin a Toupa ka thumsak ahi. Hiai leitung a Toupa a hong pian ding uh nangmah lemgel ahi a. Tup leh ngim hoihtak nei a Toupa, tuisik a om akipan a Toupa, na na etkol tuni in a Toupa khenkhatte, Pitek putek bang a om ding ua, khenkhatte nu leh pa bang, khenkhatte tuailai bang, naungek naupang bang om ding ka ngaihtuah ahi. Tu kha piangte Toupa, amaute nangman Toupa na it ahi, it a om ahihdante uh phawksak inla, huan amaute deihna hi a, hiai khovel a nangmah thupina ding, nangmah deihna bang a zang ut na hih manin, mi manpha ahihdante uh phawksak dingin a ka hong thum ahi. Hinkhua manpha takte zang a, Toupa a pian kumte bang uh Toupa mutousak zel dingin a ngenin ka hong thumsak ahi. Tuni'n Toupa, pian kum ana theilou bang, ahihkeileh Toupa pian kha ana theilou bang leh ka om uh ahi. Amaute leh ka hong thumsak a, tuni tan na hehpihna ziak a damnate na pia a, Toupa, nangman a hinkhua a kipanin Toupa na thupina tam sem hon luangkhesak dingin a ngenin ka hong thumsak ahi. Pa Pathian, khenkhatte tuni'n a Toupa, pianthak kha bang ana hi khate, nangman Toupa, khalam a hinna na na piakna kha ahih manin, nangmah deihna bang a hinkhuate zang a Toupa, nang a ding a luangkhia a, nang a ding a Toupa tuipai a hing dipdip thei ding ka hong thumsak ahi. Khalam gahte, Toupa, gah khe thei a, Toupa, nang a ding a, Toupa, na mi muan, na vanzat muanhuai taktakte hong hih theihna ding uh leh, khalam mahmah a hong piching semsem theihna ding un, tuni'n Toupa, May kha na piangthakte a dingin leh ka hong thumsak ahi. Huan a tuni'n Toupa, kiten kha ana hite, Toupa, nangmah lemgel ahi a, nupa ding a na na gawm tuni'n khenkhatte, nupa damkhawm bang om ua, khenkhatte kipaisan ta bang leng om uh ahi. Himahleh tuni'n Toupa, nupa damkhawmte bang leh kum tampi damkhawm thei dingin a vual hon zawl inla, nupa lohching leh gahsuang hi ua, khenkhat ana kipaisan ta bang leh Toupa, nangman ompih inla Toupa, tuni'n Toupa aw, nupa a damkhawm lai ua na thupinate, na hoihnate ngaihtuahna kia kipahthugenna hunte hong hih theihna dingin a kong thumsak ahi. Tuni'n Toupa, nupa lohching tak mai, nangmah deihna bang a innkuan lamkhia, Christian innkuan hoihtak mai tung ding hong hih theihna ding un a Toupa, amaute a dingin a ka hong thumsak ahi. Pa Pathian, ta leh nau ana vualzawl a, khosakna ana vualzawl a, huchia Toupa, amau nupate tungtawn a Toupa, nangman na lalgam hon kek lian dingin ngenin ka hong thum ahi. Nupa chidam tak mai, nupa kal uh suse thei, thusia lasiate leh Toupa, midangte hong kigelh louhna dingin a Toupa, nupa uh nangman hon kepbitsak a vual hon zawl ding ka hong thum ahi. Huan a tuni'n damlou ka lak ua om uh ahi. Nangman Toupa, tuni a ginna toh a hong ding, damna lunggulh a hong dingte, tuni'n Pa Pathian, amaute dangka dangkaeng piak theih nei kei mahleng, Nazareth Jesu Khrist min in a damna ka hon ngetsak ahi. Toupa, natnate uh hon lawngsak inla, hiai damlouhna kipan in a Toupa, damna pe theitu nang na hi a, nang na hon hihdam leh ka dam ding uh ahi. Toupa, hon lawng inla, tuzan in Toupa, a natnate uh akipan Toupa, vualzoutu, khovel zoutu Jesu, na thupinate hon langsak dingin a ngenin ka hong thum ahi. Toupa, lungtang kitamkham ahihkeileh lungngai leh thawmhau a om, damlouhna ziak a Toupa, beidong kisa, mangbang kisa, thawmhau tak a omte Toupa, tuzan in a nangman hon ve inla, Pa Pathian, hehpihtakin a Toupa, nangman hon lawng dingin ka hong thumsak a, kiangah om inla Toupa, nangman Toupa, na ompihnate Toupa theisak dingin a ka hong thumsak ahi. Pa Pathian, tuzan in a doctor te, nurse te, tulai khovel Covid ziak a Toupa, a lou theilou a duty ngai, mun haksa pipi a omte, lauhuaina mun a omte Toupa, amaute a ding a belampu na hi a Toupa, tuni'n sihna lim guam a tot lai leh nangman chi veng inla, ching inla Toupa, a lut leh pawn nangman Toupa, ching a kem ding ka hong thumsak ahi. Na kha nuai amaute sel inla, zan a thil mulkimhuaite, sun a thil lauhuaite, hilengte'n Toupa, a sukha louhna dingin Toupa, nangman hon kepbitsak dingin ngenin ka hong thumsak ahi. Toupa Pathian, tuni in a, ka lak ua Toupa, khalam a, dangtak, nangmah hon lunggulh mah mahmah mai, Toupa damna lunggulh a om a leh hehpihtakin a hon vehsak inla, Toupa hon hotkhiaksak dingin ngenin ka hong thum ahi. Toupa Pathian, tuni in a na sikha in a ka hon ngetsakte, Toupa nangman hon vehsak dingin a ngenin a ka hong thum ahi. Numbers bung 6 tang 24, 25 leh 26 ah, Toupan hon vualzawlin hon veng zel hen. Toupa na melvakna tungah hon vaksak henla, hon hehpih zel hen. Toupa nou lam hon nga henla, lungmuanna leh khamuanna Toupan hon pia hen. A hon it a hon tan Nazareth Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Amen. U leh nau ittakte, leitung khohuan pai ziate i et chiangin a, khovel in a siatlam manoh deuhdeuh ahihdan i mit mahmah in a i mu thei ahi. Leitung thilte'n zaw khutlum leh bangin a sawt a daih kei hial ahi. Hinapi'n a Pathian itna bel a kilamdang ngei kei a, a kikhel ngei kei a, tangtawn tangtawn in a a kip gige ahi. Tuni takin a Pathian min thupina dingin a, Itna Pathian chih la kon lan khe ding. I Pa Pathian itna ahi, zangaihna'n i lam hon tan. Lawmna pia in dan a nem zel. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Bangkim kidang in vul mengmeng. Mihing vuai meng kum paipai. Hi zong a zangaihna kiam lou. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Lungkhamna mial in hon tuam zong, a chitna hoihna kiam lou. Mial lak pan a vak tang khia. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh Pathian itna leh vak hi. Lungkham mang bati chiten zong a hehpihna kilangsak. I Pathian dang tuan thei ngeilou. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Pathian itna leh vak hi. Tatsa ka hi tangtawn dongin, tatsa genzak nuam ka sa. Zangaihna tawp neilou in hon tan a ta ka hi tangtawn dongin, chi'n a Toupa in a phat ding. Tatsa hi tengteng in a lungsim tawngin a hiai la sa khawm leng i chi ahi. Hosanna tatsa, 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 a tak ahi tangtawn dongin. Tatsa, tatsa, belamnou sisan na tatsa, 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 a tak ahi tangtawn dongin. Toupa'n thupina tang hen. Pathian kiang i thum ding. Thil thupi leh thil lamdang tak mai hon musak a, koute hon pi ka biak ka bel uh tangtawn Pathian, na pina na vualzawlna thupi tak mai na hon musak ziakin ka kipak ua kipahthu genin, thupina nang ka hon pe masa ahi. Khovel boruak gektak lakah Toupa hun thoveng hun zalen na hon musak lai a, mipi biakkhawmnate bang dinkhawl a a om laiin, online worship service program gel a om bangbangte hiai chiang na hon tun a, hiai ziakin leng kipahthu na kiang ka hon tun ahi. Pa, hiai online worship service program ka zat uh worship team te tungtawn a kipanin nangmah biakkhawmna la apan ka hon biakna uh, mimal in la tungtawn a nangmah ka hon biakna uh leh na Laisiangthou tungtawn a kipan a nupa kingaihdam tuah ding ahihdan na sikha tungtawn a na hon zaksakte, a thawm, a thu leh a gingdai mahleh na thu na late na hon vualzawlsak ngenin na kiang ka hong thum ahi. Hiai worship service program ana entute salam khalam ah na thu na la ka zakte uh leh a zakte uh tungtawn a damna ka muhna ding un a thakin na vualzawlna ngenin na kiang ka hong thum ahi. Hiai service program ka zat tungtawn ua kipanin nangmah thupina, pahtawina, minletnate tengteng hon pia in, na ta ka hondamtu Jesu min na kiang ka hong thum hi. Amen.